Geçmişin gücüyle geleceği şekillendiriyoruz. Karşınızda çift kafa boru profil bütme makinesi. Çift kafalı tasarımıyla aynı anda iki uçtan simetrik büküm yapabilen bu sistem maksimum 38 mm boru veya 30'a 30 profili her iki tarafını aynı anda bükerek size diğer makinelere göre 4 kat zaman tasarrufu sağlar. PLC sistemli dokunmatik ekrana sahip makinamızın kaydedilebilen hafızası sayesinde açı ayarı, servo kontrollü mesafelendirme ve yeni ürünlere geçiş oldukça kolaydır. Baza ve katlanır yataklardan yürüteçlere, sandalye ve sehpalardan çamaşır askılıklarına kadar yüzlerce ürün bu makineyle hayat buluyor. Sağ ve sol kafalarda farklı açılarda bükebilme, aynı anda 2 veya 3 boru profil bükebilme özelliği sayesinde size yalnızca bir makine değil, bir üretim ortağı sunuyor. Liv Makina, Türkiye'nin bükülmez gücü.